Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық бар, студияда Жүкбалан Руслан. Осыған күлледе республикамыздың ішінде болған маңызды жаңалық бар, соны қысқа айтып білдіреміз. Республиканың район больницаларына жаңа жеңіл бұлыштық машиналар берілген ді. Саула Шымал Кавказ қайғырған Тюбеваны Магометке дарманына кереклісінен де артық ашқа жиылғанды. Көп тұрмай заманны іздеміне көре Құмыш елде солуға жораланған Аламат парк ашылықты. Бұл күлледе Қарнаш Дагестан Республикаға 100 жыл толады. Республиканы ара район больницаларына жаңы машинала берілгенділі алан ашқычларын бүгін изгерлеріне таптырғандыла. Анысынан толыра қапар айтады Халкештан Узумырат. Карачай-Черкес республиканы башчысы Темрезден Рашидны Бегеме біля 2021 жыл медицинаны жылы болып белгіленгенді. Аны себепле медицина бұла байламлы республикада көп ішетілікті. Республикан ұзақ әллерінде жашаған ауырған адамланы бұл машинала бұла медицина учреждениялаға кечіктірмей келтірліктілі. Бұл әгітче машиналар біз әскі болған әлі. Аның себепілі қиын әді, диализ келтіргені, біз әлткені, біз ауруғаланы. Аладай тейлі машинағыз әскі суық бола біз барып келгенші деп. Бұйыл бізнің главабыз, жылыбыз здравоханияға объявленді. Анам алтын бұлай башланса жылыбыз бек разы біз аңға. Әнтті Аллах айтса, әнтті бұнан арда, немет, жыл сайын скорый помощла беріп түйілі жылға кекері. Бұлай легковой машиналада берлік болырлы Аллах айтсенді. Аны бұла бұ әскі машинала кетіп жаңыла шықсала, адамла да разы болдықла. Ишлеген сотрудниклеге да тынчы болдықты аны әлткерлерін. Федерал программаны тамалында саулық сақылауыны игілендіруге аталып, 25 жаңы машина республиканың жер-жеріне ашырылғанды. Ол машинала ауруғаллаға бірінші болушылықтың әтерге мадар берліктілі. Ала Карачай-Черкесияны әллеріне түшкенділі. Белгілісіча, әлледе орналған медицина учреждениялаға машиналаны амалсыз кереклісі хақты. Әнтеда, бұ жылны аяғына федерал программаға көрі 64 машина беріліпті. Халкечілені Зумрат Жанкөзлені Мұрат Босталлан Али, жаңылықлы. Бұл күлледе 9 ай болған Тюбеваны Магометін үзінден ештімеген адам болмас Шымал Кавказда. Магометінің қиын генетика ұруы барды, аңа 2 миллионнан артық доллар керегеді. Бізіне республикада бұй үшке қар жаш демегелдей жамағат өрге тұрып аңа болушқанды. Волонтер Лабаджан Көзданы Медина Тюбеп қапар сорғанды. Специалистлер айтқанға көрі Тюбеваны Магометін ауруы чауырулары болған сәбілі 2 жылға дері жашамайды. Алая бір жаңыз Золген Масма деген дарманны бір уколын етселі, сәбі келсі солып игі болылықты. Аны ештіп Карачай-Черкес республикада жүзле мінле бұла сәбіге жүреклері ауырған адамла Магометчікні жашау үзіліп қалмасын деп, суық болғанына да қарамай орамлаға чыққандылы. Алхамдулля, бек игі адамы, бір де көп, көп ашқа аталла да бар. Сәбіле да аталла, ұлла да аталла, қызла да жашла да алхамдулля милеті, біз бе игі милеті біз барды. Ашқа берелі, аталла, болушалла. Аллах болушын барына да. Аллах барына сынау береді. Тамласында мені, бүскін башқаны, харкімді болға болып қалай. Аны бұла болушуға керекті, иншаллах барына да. Біз барымызда білгенімізше, ешкенімізше, біздің қарнашчымызға, Тюбеваны Магометчікке, бұл збор ге ерте ашылынған еді. Хайтып бір жыл жарымда затта бола болыр еді. Алая бұл немені, зборыны, ұлылығы, адамны түзін айтыра қорқытқанды етеді. Нектесең, бізні жашаған жерлерді, әнді бізді жиымай, болушмай тұрмаған біз сәйбілеге, қарнашыларымызға, кетшілерімізге. Алая бұллай бір ашқа, ол 2 миллион доллар. Ол біртті ұлы ашқады, сонра түзін айтырға көп адам ішекілі де болып тұрған еді. Әтері чәмді, бұны көлтіру чәмді, қалай әтерге болыпты деп. Башланғаны ба, сауқалықла, Аллах саулық берсін, Аллах разы болсын. Қабарты Малқар Республикада милет бірлешіп, милетчілік деп айырма қалай, қайсы милетті бір болып, бұсайбіні жұмышына қарайық, бұсайбіні кереклісіне қарайық, қалай әтсек де бірлешсек, бірлікте тірлік дейілі де, ала башлағалла, ала кәстерінде башлап, сонра бізді көріп тұрабызда болған затыны бүгілік күнде, инстаграм бар, ол бұл бар, көріп тұрабыз. Сонра
ол ардери аз-аз жиылып турган, ол миллет бирлешкенинде күн сайын миллион, 2, 3, 4 ала жиылып барганда миллет да көл алат. Миллет да инанган этет. Сонра бирлешсек, сөз биз барыбыз да бирге, анан да көбөтөлүк бизде. Сонра биз да Карачаймалкар республика, биз барыбыз да билебиз кишиге аны айтырга керек түлдү. Кабартымалкар да Карачай Черкес республикада карнаш миллетледиле. Барыбыз да карнаш миллетлебиз, бир миллет биздерче да айтырча да бизде жашаган миллетле. Сонра кеңде калырга бизге жарарык түледи. Бизни жерде да, бизни республикабызда да Маммат деген көп адам эшкендеткент, билгендеткент, сиз да көп капарында айткансыз, Маммат деген проект барды, Территория милосердия деген благотворительный фонд. Но аннан жашларыбыз жыйылып, мешкиттен жашларыбыз жыйылып, түз маблай хар ким да кесине ишин жумушун коюп, бирлешип, мунда да ол үлгүнү алып, карнашларыбыздан бирликте тирлик деген үлгүнү алып, аңа инанып, бүгүлүк күндө биз да кошулуп, биз да кесибизде маблай республикада жумушун эткенли бери көрөбүз, адамлар айтканымча көл алгандылар. Неге жыйылганын эштип, болушмаган болмаганды, кимне тапса аны, ким көп ачка, ким квартирин, ким машинасын, ким үсүнөн тешип алтын, ким анынчасы бар эсе бериедили. Былай иште көбү азы жокту, алай бек сейсиндиргенле, кубандыргала көп болдула. Аллах барысына да саулык берсин дейди, Территория милосердия атлы фонддан волонтерларыны ишлерине караган Өздерлен Рамазан. Кичи Карачай районунда Первомайский деген элде жол үстүндө да сирелип, ачка жыйган сагатта бырчыруу келип, бер мындан соң ачка бер мадарым жокту. Алая менде болушурум келеди карнашчыбызга деп колунан жүзүгүн тешип, алтын жүзүгүн тешип салганды. Кайтып ачка да бир түрлү жыйылганды. Ал жаңыз айтама да жаңыз бир үлгүтүлдү. Жүзүк мындайсе, сагат мындайсе, сырга мындайсе, сынжыр мындайсе, ол адамлар алай бир жүрөктөр ачылып, алай бир көл салып, алай бир бирлешип ким не зат мадары бар эсе барда күрөшөдү эле. Аллах ыраазы болсун, Аллах бет жарыктуу этсин, керте бек улуу жумуш этилине турады мапсаатта. Энтти айтырга силегеним, айтканымча ол кими ач касыба болушат, кими савкалыклама, бу жашларыбыз, карнашларыбыз, кимни кафелери бар, кимни аш сууба күрөшөдү эле. Мабусуукта көрөс, айтканымча жашлар бирер жерде жолусунду сирелип, бирер жерде айланып, жыйып айланалы ачкаланы. Алага кимизни күндүз ашаса ашатады, ким эртемле ашатат, ким иңирде ашатады. Хар кимде ол не затпа мадары бар эсе болушурга, не затпа мадары бар эсе кошулурга, барды ол затпа кошуладыла, киши кеңде калмайт. Бүгүн күнгө Аллага шүкүр, керектисинен да артык ачка жыйылганды, 221 миллион сом. Түбөлөнү Мухаммадка керектисинен калганны сагыш этип, ауруган кабарты эмда Черкес Сабилеге берге оңолашкандыла. Ол ише энт да бир кере шагатлык этеди, Кавказда качанда шоклукка, жигитликке орун болганды, бүгүн да барды. Саула Кавказда милletлиги, мусульман, православ, гитче улу демей, бир эткен Түбөлөнү Магометчикке да кыйын ауруун хорлап, куанч жашау этер деп ышанабыз. Куанч хапарла да саклайбыз. Жанкөзөнү Медина Халкечинен Ахмат Бердилан Расул жаңылыкла. Баалы карапчылар, энди сиздин хаба болумуну сүнөн берүүгө карарга чакырабыз. Тамла республикада хава күндүз 2-ден 7 градуска дереже терикти. Кечеси ва суукту орто тергөө бүлө 2-ден 8-ге дери. Бир-бир жерлерде 7-ден 9 градуска дери төбөн түшөдү. Тау районунда эртең ачык болсо да, күн ортодон эңирге көкнү булут басып, жылуу калмай суук болду. Черкесск шаарында тамла күн ачыкты, 13 градуска дери жылуу көлтүрүлдү. Кечеси суукту, 1 градуска дери төбөн түшөрүктү. Жолло тайгак болгону себепле таулага солурга барганланы МЧСны колукчулары саклыкка чакырадыла. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Кумуш элде жаңы харнеси да тап жарашкан Улуу Сабиле да ар үй жерде солурча парк жараштырылганды. Аны көп турмай ачылуу да болдукту. Анын үстүнөн айтады Халкечилер Нызымурат.
Кумуш Карачай районы эму леллерні береді. Аңна көре мұндаджа шаған адамда көпті. Ол себептен жар суу, әтілірге керекли іште аз түлді. Арт заманда кумушчыланы қуандырған ол жаңы паркны ішленуі болды. Миллет келелі, миллет малайда сыймайда қалалыла. Бір даман картқа түшелдені метелі, мешкит бада, баш бада. Бір даман көп. Малай өмірде көрмеген әлде бұл адам, жашайым деген адамларын әдері барында көресі. Миллет бір-бірін тұтат, бір-бірін неметеді. Бұл әжер, бұл үшіленгін че, қайым, құлып болы еді, баш болы еді, нұма бұл, Аллаха шүкір, бек аламат іш болғанды әлге. Абстановқа көрі бі күрлікті, тамам неме, керекті затты байы. Келебіз, қайдам ол тұрабызда, скамейкада, не жаяу жүрейбіз. Кемі іштен келіп арып келсі, кемі оқуынан, бір-бірізге түбейбіз бұл ару хавада. Хавада ару болса, абстановкада ару болса, бұлай сатақаркен бір жұмышу іші барта, мала еңгерде түбеп сөйлешкенің бір-біріне бұлай жылы боласа, қастайын апшенеда тұраса, үйіңде, жеріңде, еліңде бұл жер болса, қуанған етесі. Қайдан барды дайлана біз, бір сат немет паляна біз, көре біз, тұшына да бара біз. Нұма бұл зат еліңде чылаған керті жүрегіне бір табе қуандырды, лично мені. Парк бұл сағат заманның іздемене көретілгенді. Сәбелі солырча ойыншақлары, адамла қару алырча, спортпла көрешірча тренажерлары да барды. Иңірде да келіп солырча паркта чырақла жанадылы. Бұл ұлы әлге жаңы ару парк айбатлық салғанды. Адамла бұлайда заманларын зауықлы ашырадылы. Ма бұлайға иңірде келесегіз көрліксіз. Қалылар бір адам жиылғанын, қалай ойнағаларын, бір-бірлері бұла көпіне бірі түйешмегелі байда түйегелі болалы. Ол барысты не затты? Адам бір-біріне түйей тұрса, ел бірлікке екі болады, өш болады. Бірлік болса, қалған жұмышлада екі бар алла. Ма бұл парк қыралыбыз түрленгелі, ма көп жылдан бері ма зат болмаған еді. Ма зат болғалы, елде айтамада байға келген адамда да былай кестерде бір түрлі болғалы. Мен аңлағанға көре, Алла үшін бір зат етілгенін аңлап, байға келген сағатларында менікіт дегенше жүректерінде Алла зат ұянған етеді. Адам менікіт деп бір заттан еметсе, кесінден де бір зат жылу бергезілейді баш адамға. Аллах разы болсын, Аллы бір иннет бабашланған есе, бұны ақыры көп затқа жарайды. Әліне администрациясыны башшысы айтқанға көре, Энтада әтілік ішілі көптілі, аланы да қиырдан әте барлықтылы. Халкечілені Зумрат, халкечілені Ахмат Бердиланы Расул Қарачай районнан жаңылықлы. Бұл күлледі Дагестан республикаға 100 жыл толады. Юбилей бұл қарнаш республиканы Қарачай Черкесияны башысы Темлезаны Рашидты алғышылағанды. Байрамны алыба алғарақ жазылған әке республика шоқлық жүрерге деп жоралған бегемні жашауда бардыра Дагестан республикадан делегация Теберді шақарыны 2-ші номерлі школына барғандылы. Бұл школ Халилов Магометіні атын жүрітеді. Толырақ Жан Кезланы Медина қапар айтады. Қарачай әдеттеча қонақлаға айран аяқпа түбеділі. Добро пожаловать! Аннан сөра қонақланы школ музейге чақырып, ұстазыла соқтала школыны тарихіні, белгілі ұстазы школыны директор болып талай жыл ішілеген, аны айнуына өсіміне 40 жылыны ұзағына ұлы үліш қошқан Қарачай Черкес Республиканы халық ұстазы Халилов Магометіні үсімінен айттыла көргістілі. Бүгін біз Теберді орта школыны 2-ші номерінде жиылғанбыз. Магомет Исмаилович Халиловны атыбыл айтылған белгілі ұстазымызны атыбыла. Келгелі қонақла Дагестаннан 100 жыл толады Республика Дагестанға. Аланы делегацияларында, ала 15 жыл шоқлық тұталы бұл орташ қолбыла. Магомет Исмаилович Аушқанда да келген елі, ама бүгін қуанч, бүгін түбешу 100 жыл толғанына Республика Дагестанға. Ала сауғаға 20 ұстазны, 20 сәбіні почетный грамота бергелі шоқлық, тенгілік аланы тамадалары представитель правительства Дагестана Магомедов Магомед. Өмірде шоқлық Қарачай бұла, Қарачай Черкес Республика бұла Дагестанлы құрумасын. Саулай қыралыбызға Аллах тыншылық берсін. Құру қуаншыға мабыла жиылып, оқубыла, спортла күрешіп, бір-бір-бірін қорлайбыз деп спортла, башқа
затлавла, күрешмей, қиылык болмасын, саулай милетлеге де барысыда дүниада да. Халилов Магометне авар тамырлары болганды. Тебердиш колда түбешүүнү Дагестанны биздин республикада болжалсыз келечиси Магомет менен Магомет кураганды. Бу мероприятие Дагестанны 100 жылдыгына аталганды. Магомет айтканга көрө, байрамны алды биздин республикада башланганды. Ола күчлүү шоолукну, милеттерин бири-бирлерине сүймөктүктөрүн белгиседи. Республика Дагестан отмечает в эти дни столетие образования Дагестанских АССР. Юбилей, и в рамках этих мероприятий наше правительство нам поручило, чтобы мы провели такие мероприятия в регионах, где мы находимся. И вот мы решили это такое мероприятие провести именно в городе Крутотеберда, школа номер 2, где эта школа названа именем Магомед Исмаджа Халилова. Просто я сам был лично с ним знаком, поэтому спокойным. И мы просто это все вспомнили и решили вот эти мероприятия провести именно в этом городе, в этой школе. Конаклаба конакбайла бир-бирлерине саугала бердили. Ахыр 20 жылдын ичинде Карачай Черкес Республикабы Дагестанны шоолугу күчлүүдөн күчлүү боло барады. Карачайбла Дербен шахарла, эмда Карачай округла Левашинский район карнашла болуп, шоолукну бардырадыла. Мындан арда алай болур деп ышанабыз. Жанкөзлөнүн Медина, Жанкөзлөнүн Мурат, жаңылыкла Теберди шахар. Курметли жамагат, кубанч капар. Карачайти де берүле бла энде 2 кере чыгарыкбыз. Эртеңге 9 сагатта жаңылыкла, 9 сагат бла 34 минутта Карачайти де берүлеге карарга чакырабыз. Андан соңра иңирде 17 сагат бла 15 минутта иңир ашкы болсун республика деген берүүгө карарга чакырабыз. Ол 1 сагат бла 15 минут барлыкты. Анда түрлү-түрлү милеттин атын айттырган адамдарыбызны, политика жамагат кулукчуланы, спортчуланы, жырчыланы дагы да башкаланы үсүнүн хабар барлыкты. Сағаттыла хорламны 75 жылдығына аталған Карачай тілде бек мағаналы беруіңізге қарарға шақырабыз. Сау қалыңыз, нәсен көрішейік.